Dek basamo, maka dia berhasil. Jadi, kito tirulah mato garaji ko, baik di kota maupun di, Pak Bupati tidak akan berhasil sendiri tanpa dibantu oleh penduduknya, warganya, rakyatnya. Cubolah Ibu bayangkan, di Solok Selatan lah labiah 50.000 tadi anak-anak hafiz, 5.000. Sia nan sato mamasuakkan modalnyo untuak maongkosi rumah tahfiz tu jo gaji guru, mangko apa dinyo acok nyo baco atau sakali sajo? Acok. Ciek huruf Quran tu, Pak, itu 10 pahalonyo. Nyo ulang-ulang mambaco Al-Quran nan sajuz tu. Bara hurufnyo? Ah, dapek pahalonyo di apak dan ibu nan manyumbang rumah tahfiz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rang Sungai Pagu kalua malam, pai ka Jakarta basamo-samo. Tarimo kasih jamaah nan lah manjawab salam. Ambo doakan masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Nan kito muliakan, anggota DPR RI, ananda kita, Zigo Rolanda, dari program-program yang telah beliau paparkan tadi, kalau menurut saya, pemilihan anggota DPR seluruh Indonesia nanti, kito pilih inyo baliak, suai. Ado pantunnyo. Ka ambo baco pantunnyo. Taganang aia Danau Singkarak, aliran Batang Umbilin. Kalau lai ado nan di awak, manga ka dipiliah urang lain. Mudah-mudahan bapak-bapak dan ibu-ibu semuanya, kita doakan anak muda yang energik ini sehat walafiat dan berhasil memegang amanah. Tantu sajo angek di tapi api, dingin di tapi aia, nan ka dapek dahulu urang Solok Selatan. Lai sehat sia, Bapak, Ibu-ibu? Nan kito hormati Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, Bapak Ketua DPRD Solok Selatan, Bapak Ketua Ikasupa, seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, bundo kanduang, panitia dan para donatur, seluruh kita yang melangkahkan kaki, mengayunkan tangan, datang ke gedung DPR RI ini, mudah-mudahan semua kita dirahmati Allah. Sabananyo kato-kato penghormatan ko, Pak, indak na dibaco. Awak urang terhormat sadonyo asa ndak dijapuik KPK. Ha, itu tu. Ya kan? Kalau lah dijapuik awak di KPK di ujuang jabatan, tu samo jo kayu rabah. Apak ibuk lai mancaliak kayu rabah? Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. A, itu se nan ka dijago dek para pejabat. Ya kan? Sabab lah banyak tungkek nan lah patah, lah banyak contoh cilako nan lah kalah. Mudah-mudahan pemimpin-pemimpin kita yang berasal dari Solok Selatan diamanahi oleh Allah, semuanya memegang jabatan karena Allah. Amin. Yang kami hormati seluruh ibu-ibu, bapak-bapak, keluarga besar Ika Supa, bapak-bapak, petinggi, anggota, pemimpin, ketua dari S3, ya. Solok Saiyo Sakato. Beberapa hari yang lalu, Solok Saiyo Sakato ko maundang di Padang. Kemudian ketua arisan ko samo jo ketua Julo ko. Ayo. Semuanya ibu-ibu ketua, ketua majelis taklim, ketua wirid Yasin, ketua wirid Aisyiyah Muhammadiyah, dan ketua julo-julo, ambo hormati sadonyo. Tapi ado nan indak hormat, indak ambo hormati, tapi tatap ambo doakan. Mudah-mudahan ndak ado. Sia tu? Ketua Budanir. Ah, tu ndak ambo hormati doh. Ado nan anggota Budanir? Ndak ado doh. Tanyolah apo Budanir tu, Buya, yo, tanyolah. Badan Usaha Dana Rentenir. Kalau ado karajo ibu mode itu, ambo doakan supayo capek baranti. Karena dosa riba lebih besar dari dosa zina. Makanya kata Allah, "Perangi riba, suburkan sadakah." Tadi Pak Ketua Ika Supa baitu, awak iduik ko bia di rantau, bia di kampuang, ndak sadonyo kayo doh, Pak. Ado nan bansaik, ado nan sadang elok, iya kan? Kalau nan tinggi harus manimbun nan randah, nan tinjau manyilau nan lakuang, gurun bamintalak, sawah bakaratau, ladang babateh. Maka batas-batas antara kaya dan miskin itu tidak akan terjadi yang sangat apa kalau nan kayo amuah mambantu nan miskin. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, maka apa yang diserukan oleh ketua itu, itulah inti halal bihalal. Dari segi bahasa, Pak, urang Arab paniang, apo istilah halal bihalal. Ado guru ambo, Buya Suyuti Khattab, baliau pai naiak haji jo kapa aia 6 bulan pulang baliak. Itu tahun 60-an. Jadi, baliau tanyo di Makkah tu, "Kalau kami di Indonesia, sudah hari rayo, halal bihalal namonyo." Apa kata ulama Mekah tu? "Ma fih." Kami ndak tahu di siko. Halal bihalal tu kan bahaso Arab, iyo, kato Buya ko. Tapi kami ndak maamalkan di Makkah ko. Jadi, kalau anda sudah berhari raya, ndak sempat kunjung-mengunjungi ke rumah, kemudian bertemu di suatu tempat, apa namanya? Jawab ulama Arab itu, ukhuwatul Islamiyah, silaturrahmi. Jadi, istilah halal bihalal sudah hari rayo ko, Pak Bupati, itu hanyo dipakai dek urang Indonesia. Sajak babilo? Sajak Pak Soekarno lahia. Jadi, tahun 1901, Pak Soekarno tu lahia bulan puaso, kemudian hari rayo, beliau lahia tanggal 10 Juni, samo jo ambo. Tapi tahunnyo dulu beliau. Beliau tahun 1901, 10 Juni, ambo 10 Juni tahun 1952. Ah, tuo beliau 51 tahun dari ambo. Ah, sajak Pak Soekarno lahia, dimulailah halal bihalal. Kalau kito agiah barih, Pak, halal bihalal ko, halalun bihalalin. Itu artinya, halalun bihalalin. Ba mangko lin di balakangnyo, nyo bahaso Arab. Bi tu kalau dibaco namonyo huruf jar. Maka yang di belakangnya harus barih bawah. Halalun bihalalin. Dek awak lah dijadian bahaso Indonesia, halal bihalal. Cuma ambo jan disabuik HBA, Pak. Ndak buliah bahaso Arab ko dipendek-pendekkan. Ya kan? Apak kok mambuek assalamualaikum langkok-langkok. Ko indak nan lah di HP tu se cari. Kan ado urang buek assalamualaikum, assalamualaikum, weh, weh. Salah. Iya kan? Nah, ndak betul. Jadi dibuat sempurna. Ya kan? Ndak buliah namo Nabi disambuang di balakang SAW. Ndak buliah. Nah. Jadi jan disabuik tadi halal bihalal tu, tarang ambo nyabuik tadi HBH, ndak buliah. Itu bahaso Arab. Halal bihalal. Jadi, kenapa orang Arab ndak memakai istilah ini setelah Idul Fitri? Itu barek kecek Syekh dari Arab. Karajo kito sasudah tu nan halal-halal se lai. Sajak Pak Soekarno lahia, Pak, sampai beliau pejuang kemerdekaan, taruih menjadi presiden. Lah bara presiden sampai kini sajak Pak Soekarno? Lah lapan, ya? Lapan. Halal bihalal nan satau ambo nan tak ado, tamasuak di PT Semen kutiko Covid. Ndak ado acara halal bihalal, ko ndak buliah. Alah barakali halal bihalal tu. Sajak Pak Soekarno lahia, kalau iduik jo baliau, tu lah 126, lah 125 tahun umuanyo. Ha, di kantua-kantua, urang halal bihalal. Tapi baiko lah ado se urang kantua tu nan tatangkok korupsi. Jadi, kok ka korupsi juo baliak sudah halal bihalal ko, halal biharam buek judulnyo tu. Jan halal bihalal, halal biharam. Ha, jadi, istilah ko ndak bisa diubah di Indonesia lai, Pak. Lah mandarah mandagiang. Sudah hari rayo, batanyo staf jo kapalonyo, "Pabilo halal bihalal, Pak? Pabilo halal bihalal, Bu?" Jadi, halal bihalal tu di awak dalam prakteknyo, ya. Batamu sarupo kini ko, ya kan? Kemudian makan, minum, makan kue, sudah tu basalam-salaman, pulang. Ya kan? Ah, beko kok nan korupsi, korupsi lo lah baliak. Ya kan? Ha. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, para jamaah, sarupo apo ko kan rancaknyo pon dek Bapak Presiden tu, MBG tu kan? Ha. Tapi para jamaah, kaum muslimin, ado nan 15.000 jatah anak sekolah tu, 8.000 baliannyo. Ado lo nan busuak. Abaranyo korupsi di urang tu, Pak. Iko namonyo halal biharam, bukan halal bihalal. Ini bapak-bapak itu. Nah, kemudian kamanakan ambo, cucu ambo banyak nan ketek-ketek di Jakarta ko, Pak. Itu ndak ado nyo makan je. Karena buah-buahan nan balian tu busuak, nyiak je. Ha. Apokoh dari ateh parintahnyo tu, ambo ndak yakin. Pelaksananyo di bawah nan co itu. Jadi, sadonyo kaum muslimin, karano kito ka mati, ndak ado indaknyo. Ustaz Ristawardi mati, Pak Bupati mati, Pak Jokowi mati, awak ka mati sadonyo. Setelah mati, ketidakjujuran kita akan dipertanggungjawabkan. Kalau di dunia bisa basilek, Pak. Iya kan? Ado urang ditangkok, sapakannyo lah di lua se. Dicaliak ka sinan, dalam pinjaro tu ado AC. Iya kan? Cukuik fasilitas di dalam samo jo di hotel. Akan bisa tu, Pak, dipermainkan. Ah, di akhirat nanti jan dicubo lai. Iya kan? Jadi, kalau ado nan salah kito, sasudah halal bihalal ko, mangaku sajolah. Jan disabuik jo salah prosedur. Itu salah prosedur tu, ambo ndak salah tu, jangan. Karena catatan itu ada di malaikat. Bu, malaikat ma nan banyak jo awak? Banyak malaikat. Penduduk dunia sekarang diperkirakan 7 miliar. Ah, malaikat di sorang-sorang inyo baduo, Rakib Atid. 7 kali 2 bara? 14 miliar malaikat mancatat doso jo pahalo. Ndak ciek jo nan tingga tu doh. Karano malaikat tu ndak punya nafsu. Ndak ada letih, ndak ado takantuak, ndak ado ingin lalok, ndak ado ingin babini. Cubolah Pak caliak sakali 5 tahun, lai ado malaikat calon legislatif? Ndak ado, Pak, karano nyo ndak punyo nafsu, ndak ada keinginan. Jadi malaikat tu ndak ada letih, ndak ada lupa, ndak ada absen. Maka seluruh kegiatan kita dicatatnya. Ah, jadi awak lah tangango se nanti, Pak, di akhirat. Jangankan bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, kita yang berteman akrab ini, anak dan ayah ndak acuah di akhirat tu, Pak. Iya kan? Sahabat lari dari sahabatnyo, anak jo induak lari dari apak jo ibunyo. Kenapa? Mereka sibuk dengan dosa masing-masing. A nan aman tu sia? Urang nan mambao dirinyo mati biqalbin salim. Hati yang selamat. Memang di dalam hidup, dia ada berdosa, tapi teringat minta ampun, ndak dibikin lagi. Ambo nan paliang banyak mangaji, Pak, ka Propinsi Riau. Itu Riau Daratan, Riau Kepulauan tu lah ambo tampuah. Lah sampai ka Natuna. Para jamaah, Gubernur Riau ko, Pak, masuak tansi sasadonyo. Alhamdulillah, di Sumatera Barat ndak ado doh, Pak, sajak dulu. Sajak Pak Azwar Anas, Pak Harun Zain, Pak Azwar Anas, Pak Hasan Basri Darin, Pak Mukhlis Ibrahim, Pak Zainal Bakar, Pak Gamawan Fauzi. Sasudah tu Pak Irwan Prayitno, sudah tu kini Buya Mahyeldi. Ha. Tapi kalau Gubernur Riau ditangkok KPK sasudah, Pak. Ah, untuk itu, apak-apak pejabat di Sumatera Barat ko hati-hatilah. Kalau dikinco gulai kambiang, Pak, jo cik kuciang ndak amuah dimakan, picayolah. Barana ka santiang urang mambuek gulai kambiang. Urang mambuek gulai kambiang ko, Pak, kalau santiangnyo mamasak, urang sadang zikir, bisa goyang zikirnyo. Ya kan? Urang zikir kan itu, ah. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ah, babaun gulai kambiang dinyo, itu keceknyo zikir lah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Di ma urang bagulai kambiang? Ah, gulai kambiang nan salamak tu, Pak, ah, jatuah cirik kuciang sagadang ape ambo ko ka dalam kualinyo tu. Lai bisa jo dimakan? Ndak. Makanya setelah halal bihalal ini, kita kerjakanlah yang halal-halal. Untuak ibu, ah, setia selah jo suami, jan tagaduah jo laki-laki lain, walaupun nyo ganteng, pitihnyo banyak. Iya kan? Atu halal bihalal. Kalau lah kito campur jo nan haram, semuanya akan hancur. Bu, buliah ambo batanyo ciek? Di Solok kan dihormati bana dek urang ayam kukuak balenggek. Karano manjagoan urang salat subuah. Bakukuaknyo tu di kantua Bupati Solok dibuek patuang ayam kukuak balenggek tu mah. Di Arosuka. Ha. Karano ayam jantan tu nyo jagoan urang salat tahajud. Ku, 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 u, u, u. Akhirnyo ambo tanyo, Pak, baa mangko ayam jantan ko tasintak satangah 3 untuak manjagoan awak salat tahajud bakukuak? Lai tahu, Pak, sababnyo? Inyo ndak ado halal bihalal main kim. Ndak ado main domino. Ndak ado bakoa. Kami main kim tu bagurau, ndak. Iko nan kini ko, Pak, lakuan ko nan paliang tapek. Iya kan? Dek anak awak ado jadi anggota DPR RI siko, mudah urusannyo maminjam gedung ko. Ambo se tamanuang, Pak, diundang mangaji dek Ika Supa ko. Di ma awak ado, Pak? Di kantua DPR RI je. Iya kan? Nah. Ah, ini bapak-bapak tu. Jadi, ko salah ado taruih. Jan main kim, jan namonyo ciek lai ko. Ah, nan maonjak-onjak di ateh pentas ko, ah. Jan. Bagi kita orang Islam itu ndak cocok. Ya kan? Nah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi kita kerjakanlah yang halal, halal. Ah, contohnyo, sarupo yang diminta dek Pak Ketua Ika Supa tadi. Kalau ambo, maapo yo, Pak, ndak sadakah doh. Ah, infak. Kami ndak minta iuran ka anggota Ika Supa doh. Tapi ndak minta sadakah, Pak, kecek doh. Infak. Baiko kalau sadakah kito kecek, Pak, anggota ko galak se. Bab itu, galak tu sadakah. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sedekah. Iya kan? Jadi, nan tapek istilahnyo infak. Jadi, kalau ado bainfak, ah, itu ndak sadakah, infak namonyo. Misalnyo, kito jalankan ka Tidiang untuak mintak infak ko, ah. Iya kan? Kalau galak se awak ka Tidiang tu, lai bisinyo. Lalu ka Tidiang di muko awak, ha, ndak bisinyo. Harus dimasuakan pitih ka dalam. Jadi, karano awak ndak samo kamampuan ekonomi, a nan disampaikan Pak Katua tu, bainfaklah awak. Gadang kayu, gadang bahan. Ketek kayu, ketek bahan. Apa kelebihan infak dari sadakah? Infak itu, kaum muslimin, kito caliak ayat Quran ko, Pak. Innallazina yunfiqu. Jadi Allah mengistilahkan yunfiqu. Yunfiqu tu orang-orang yang menginfakkan hartanya pada jalan Allah, anak urang gaeknyo bansaik putuih sekolah, kito bantu infak. Urang kamatian bansaik bana, diurus tanah pakuburannyo, infak. Labiah-labiah di rantau ko, Pak, sadonyo main pitih. Ya kan? Buang aia manyio, kecuali di musajik nan indak. Ha, itu, Pak. Selain dari itu, mambayia. Bara balehnyo, ambatat sab'a sanabil. Dibalas oleh Allah, satu yang ditanam, tumbuh dia tujuh tangkai. Fi kulli sumbulatin, pada setiap tangkai 100 biji. 7 kali 100 bara? 700, pakalian 10. Di ma dapeknyo nan 10 tu, Ustaz? Dalam Qurannyo. "Man jaa bil hasanah, falahu asyru amsaliha." Siapa yang berbuat satu kebajikan, 10 balasannya dari Allah. 700 kali 10 berapa? Ah, coba bapak-bapak, kalau bapak dan ibu anggota Ikasupa ini berinfak 50.000 sebulan untuk organisasi Ikasupa, 50 kali 700. Ya kan? Berapa dia? Kalikan 10. Atu balasannyo. Itu alun pahalo, Pak. Itu pitih awak ka diganti dek Allah baliak. Ambo lah ambo rasokan bana, Pak. Ya kan? Rasonyo ndak mungkin ambo, bapak-bapak, bisa bainfak. Bab itu, pensiun ambo 2.190.000 ajo. Ndak sampai lo 2.200.000 tu. Jadi, urang kalau lah pensiun, ketua, tu bagabuang jo PDIP, penurunan daya ingat dan penghasilan. Ha, tu. Ndak partai Mbak Mega tu. Itu nyo. Tapi Allah tidak mempensiunkan rezeki untuk kita dari sumbernya yang lain. Ya kan? Abah ka pai ka Jakarta ko kalau pensiun 2 juta tu nyo, Pak. Tapi tiok sabanta naiak pesawat kini, Pak. Nyo agiah rasaki dek Allah, anyo bisiak lo ka urang Ikasupa ko. Undang Ustaz Ristawardi tu ka Jakarta, bayian pesawatnyo pulang baliak, laloannyo di hotel. Kalau dapeknyo dek lah kamatian bini, cariannyo bini. Ya kan? Ah, itu bapak-bapak itu. Ya kan? Ini, jadi rezeki itu tidak tergantung di tempat kerja. Rezeki tergantung di tangan Allah. Maka kita ndak boleh berburuk sangka kepada Allah. Kalau ambo lah pensiun, baa balanjo ambo lai, ya Allah. Jangan, Allah itu tidak pernah cash flow-nya kosong. Jadi, saya sangat setuju nan diserukan Pak Ketua tadi, lai ka ibu dangan tu. Ah, bara, kalau ibu nan kayo, gak gadangan infak tu. Ya kan? Buliah anak-anak awak Solok Selatan ko, nan ekonomi induaknyo jo ayahnyo payah, nyo bisa lo kuliah. Nan ibo awak, Bu, utaknyo hebat, tapi putus sekolah. Ya kan? Ah, ini kaum muslimin. Jadi, organisasi sosial sakampuang ko, Pak, ah, namonyo ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo, rasuak jan lupo jo jariau, tonggak arus takana jo sandinyo. Di Muaro Labuah, 1000 rumah gadang. Rumah gadang tu nan dibuek dahulu a kio, Pak? Tonggak dipaek dulu. Sudah dipaek tonggak jo paku, indak, dibuek rasuak palanca, dipasak jo kayu. Kemudian lah lakek parannyo, dielo jo tali basamo-samo. Ambo lah mancaliak maso ketek tu, Pak. Ah, kemudian lah tagak rumah tu, baru disorongan sandi. Jadi sandinyo kudian, ndak samo jo rumah kini. Rumah kini pondasinyo dibuek tu. Kalau tonggak lupo jo sandi, jariau patah. Kalau jariau patah, paran lapuak. Kalau paran lapuak, kasau ndak lakek. Kalau kasau ndak lakek, di ma lae dipakuan? Iya kan? Kalau lae ndak ado, di ma atok dipasang? Nan paliang tinggi tu atok jo gonjong. Ah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, samo jo mamaliaro rumah gadang tu, awak andaknyo mamikiakan nasib anak cucu awak, pendidikannya dunia akhirat. Itulah gunanya kita berorganisasi ini. Ya kan? Kita saling bisa bertemu, tukar pikiran, a nan ka kito buek sudah ko lai bagi dunsanak kito nan lamah. Cubolah guk nyo maojek di Jakarta ko, itu nan bisanyo nyo. Ya kan? Nyo cubo manggaleh, pai ampok pulang aban, tabayia bali godok, tingga bali katan. Dietong galeh balabo, kiro pokok nan tamakan. Nah. Iya kan? Nyo cubo lo pai ka lauik, ari baombak panjang se, badai gadang tibo. Iya kan? Adi cubo maojek, minyak abih, ban lah licin, jari-jari patah, oli kariang, rantai putuih. Iya kan? Ah, mangadunyo ka ketua. Tu biaso tu nyo ketua. Sabab kalau ibaraik banang, urang jadi ketua ko kumpalan, kumpalan banang. Banang ko ado nan putuih salai, ado nan kusuik sadonyo, ado nan lah bagaluang-galuang. Iya kan? Ah, ketua ndak akan bisa jalan memenuhi kehendak tadi tanpa disokong dek anggota. Bu! Ibu makan ka makan. Buliah ambo batanyo ciek? Walaupun ibu lah lamo di Jakarta jo apak, lai takana garagaji? Lai. Garagaji tu, Pak, matonyo teliang ka suok, teliang ka kida. Indak luruih ketua. Kalau kito caliak sapinteh lalu, ndak ado nan ka talok dinyo tu. Matonyo tu teliang. Tapi dek nyo basamo-samo, anyo pulang pai mambawo kaputusan. Ka pai mambawo kaputusan, ka pulang mambawo kaputusan. Ndak ado kayu nan kareh dinyo tu doh, Pak. Karano nyo basamo-samo, walaupun nyo teliang, tagaknyo ndak tapek, tapi nyo dek basamo, maka dia berhasil. Jadi, kito tirulah mato garagaji ko, baik di kota maupun di, Pak Bupati tidak akan berhasil sendiri tanpa dibantu oleh penduduknya, warganya, rakyatnya. Iya kan? Ah, jadi kito bantu program. Cubolah ibu bayangkan, di Solok Selatan lah labiah 50.000 tadi anak-anak hafiz, 5.000. Ah, cubo bayangkan, Pak. Sia nan sato mamasuakkan modalnyo untuak maongkosi rumah tahfiz tu jo gaji guru, anak maapal Quran, mangko apa dinyo acoknyo baco atau sakali sajo? Acok. Ciek huruf Quran tu, Pak, itu 10 pahalonyo. Nyo ulang-ulang mambaco Al-Quran nan sajuz tu. Bara hurufnyo? Ah, dapek pahalonyo di apak dan ibu nan manyumbang rumah tahfiz. Iya kan? Ambo lah duo kali mandanga pidato baliau itu. Pemerintah ado nan mambangun rumah tahfiz. Ado rakyat yang berinisiatif sendiri. Coba bayangkan. Bara banyaknyo rumah tahfiz di Solok Selatan. Abang mangko bisa co itu, karano awak basamo-samo, Pak. Al-jama'atu rahmah wal firqatu azabah. Untuak basamo-samo sanagari, saorganisasi ko, dima dimulai? Saiyo sakato lo awak di rumah. Ambo sampaian ka ibu-ibu muda nan sapangkek anak ambo, aman selah jo suami di rumah. Itu parentah Nabi ka Siti Fatimah dulu. Siti Fatimah sia lakinyo? Ali. Bagaimana saya menjaga rumah tangga dengan suami saya, ya Rasulullah? Buekan di meja makan nan ka lamak dinyo. Tu di ma lai? Engkau layani dia sebaik-baiknya di tempat pembaringan. Ah, jadi keberhasilan dalam memimpin organisasi dimulai dari rumah tangga yang aman, yang harmonis. Ya kan? Nah. Jadi, ibu-ibu, peliharalah terus di rumah keharmonisan berumah tangga. Ya kan? Kok baliau diamanahi jabatan nan barek amanah tu, ati baliau sanang karajo. Kenapa? Istrinya manopang. Kalau ujan ari, Bu, iya kan? Suami ka pai karajo, tagak awak di tapi paga tu malapeh, agiah pantun je. Sinaih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih dinda tagak di pintu, malapeh uda baujan-ujan. Iya kan? Itu sanang ati suami tu. Iya kan? Iya kan? Saya doakan urang Solok Selatan ko, bia di rantau jo di kampuang, diberi oleh Allah rezeki yang luas. Tapi kita bantu saran dari pidato Pak Ketua tadi, agar Ikasupa ini berjaya, baik organisasinya yang di kampuang maupun nan di rantau. Nah, babarapo hari nan lalu, Ikasupa Kecamatan Lubuak Bagaluang tu nan maundang mangaji. Ya kan? Kini Ikasupa nan ado di Jabodetabek. Saya doakan sehat walafiat, berhasil mengemban karir, amanah dalam bekerja, rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, putra-putri menjadi saleh dan salehah. Andaikan nanti tibo ajal ka awak, mudah-mudahan kito husnul khatimah. Mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh Bapak anggota DPR RI tadi, program-program selanjutnya untuk Solok Selatan, mari kita tunjang bersama-sama. Dan semua itu melalui proses, jan disasak-sasakan. Ka babini se awak ndak bisa disasakan. Partamo dicari calon nan tapek. Didakek-i galak manih awak, diumbuak jo pantun. Ya kan? Baitu ambo kalau bapacaran dulu, Bu. Ya kan? Tapi nan bujang-bujang kini ambo tagahan pacaran. Baitu, badoso. Ustaz dulu baa ko pacaran, den ndak tahu. Kini diagiah tahu lai ka nan bujang-bujang. Karano pacaran ko samo jo kredit Honda, 5 tahun mangko lunas. Kutiko pacaran tu, ibaraik urang mambuek randang, lah nyo cubo-cubo jo kuahnyo ko. Beko dagiang ko lah pucek. Dek acok kalua malam, masuak angin. Hanyo di SMA baru dinikahan. Ya kan? 3 bulan sudah nikah, lahia anak padusi. Itu bahayonyo kalau ko ado nan banamo Siska, maaf semboyong. Ini bahayanya. Jadi, kalau ingin berumah tangga, langsung dilamar, ya kan? Kemudian dipersiapkan, kita kama pai halal. Ambo dulu ndak bapacaran kan nan ka bini ambo tu doh, Pak. Dicarian sajo dek amak. Bisa cinta itu datang sendiri kalau kita menikah karena Allah. Ado curito ambo nan tak sampai tadi lah, lai buliah dijapuik. Ayam gadang nan manjagoan awak salat tahajud tadi, satiok ari rayo acok didabiah urang. Iyo ndak? Taruih tu, Pak, di kampuang ambo, garandang ayam, gulai ayam. Aba mangko ayam jantan tu nyo dabiah di urang tiok ari rayo. Lai tahu ibu sababnyo? Karano nyo gilo babini se. Ha, di Kinari nyo babini, ya kan? Di Muaro Paneh babini, ya kan? Di Bukik Kili babini, di Iliran Gumanti babini, di Lembah Gumanti babini, di Danau Kembar babini. Ya kan? Nah, tu, Pak. Jadi, kalau nyo babini batangguang jawab, ayam jantan ko ndak baa doh. Kalau lah maram bininyo, nyo ndak ado pulang lai. Cubolah caliak deh, Pak. Bialah ayam di Solok Selatan nan jantan tu, Pak. Asa lamaran bininyo ndak pulang. Baa kok ndak pulang, ayam maram ko badan lah kuruih, bulu lah tangga, awak lah baamo, ndak katuju dinyo. Ah, baiko lah manateh talua ayam batino ko, lah baraja anaknyo tagak, nyo tanyo, "Ma, urang ado pakai papa, Ma, awak ma papa awak?" "Ndeh, saba se lah nak, apa ang ilang se ndak kama tantu painyo doh." Ah, basobok di jalan baru, Alahan Panjang jo apo, jo Pasisia. Kan ado jalan baru kini. Iyo kan? Ah, kecek ayam batino ko, "Da, ambo ndak pandandam doh, Da. Uda lah lamo ndak pulang. Anak Uda gagah-gagah sarupo Uda sadonyo, lai manateh talua awak ka-20 butirnyo. Da, pulanglah baliak, kito carian anak ko baduo." Lai amuah ayam jantan ko pulang, Pak? Indak. Nyo bae pantun rabab Pasisia ka bininyo tu. Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo, Diak, Uda lah babini di Bukik Kili. Atu mangko ayam jantan ko nyo dabiah dek urang tiok ari rayo, karano nyo gilo babini se. Bu! Kemudian, setelah kita semuanya ini sepakat bersatu sebaik-baiknya membina organisasi ini, dan tanpa dipaksa kita keluarkan infak, hari demi hari, bulan demi bulan, abih bulan baganti tahun, tahun baganti dengan musim, tidak ada anak-anak kita yang tidak sekolah. Tidak ada anak-anak kita yang tidak pandai baca Quran. Dan dia calon pemimpin masa depan. Sarupo Ziko ko, apabilo mamanyo mandidik kutiko ketek tu, alah babuah kini. Nyo apo nan ditanam itu nan tumbuah. Iya kan? Apo nan ditanam, picayolah itu nan tumbuah. Itulah Nabi Ibrahim, mangko anaknyo amuah didabiah, Pak. Nyo mamintak ka Allah, ndak anak bapangkek dulu doh. "Rabbi habli minas salihin." Beri saya anak yang saleh, ya Allah. Iya kan? Kalau anak jadi anak saleh, manjadi urang sodagarnyo, panggaleh, ndak ka nyo kicuah urang mambali. Jadi pejabat, inyo ndak ka korupsi kalau anak saleh. Jadi dia selamat sampai di ujung jabatannya. Jadi saya ajak sekali lagi, kita tindak lanjuti halal bihalal ini, mengerjakan yang halal, halal. Ah, itulah tausiah kito siang kini, Bu. Paruik ambo lah lapa. Itu masalahnyo. Ya kan? Kalau ado nasi ko. Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak sehat sadonyo. Ambo sehat pulo, batambah rasaki, diredai dek Allah. Amin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.